Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Jun 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé báiyain ókkol, din aiyér, rait aiyér, din zar, rait aiyér, din aiyér. Rohingya ódode gañçot. Rohingya ódode hoçé? Gañçot. Ar Urdu ókkole hoi fare, cáil Rohingya hoi no fare ni, yó fare. Aijja fagol mohólle, ó Rohingya decót zaito hañdille. Ó fagol mohólle, ói Rohingya decót zaito hañdille. Noya tuwang goijja zara, sarga fañssúa kurban gorér tara, WY kini ani bizines gorélle. Aijja fagol mohólle, moille eddin buzibi tura bir hole. Ó fagol mohólle, gañt farai no faribi tura hañdolle. Rohingyar halot gañt farai no fari hañdedde. Allah zane, muúntu halot ki óibo de, yiánore báfile tura gorí cis. Mondur uttore hás goríyore Tombrulaya hoódde, de boinna ziyán hoór, yiánottí goto 16 taríkka uggúa mastor, paiyare mohór, ehón mori giyói de, giyano niki nam hoó, hijack gorí félaiye kiyé, étalla paiyare mohór hoódde, uggúa mastor za, uggúa mastor ni. Scooter loi zadde héçe dóri félaiye, tuai no far en hoór. Hone hoódde, Bormar sorkari bafe sorkare hoódde. Manúic cínore dahaite dóri félaiye, manúic cín dóijje hone yián hoi no fare. Tóile dóijje hone yián hoi no fare, mogor duñraiyóre yián bazar háre, perecani gorér háre. Perecani gorédde Rohingya hoggór hañsá uñsát kune hane, kiccú Rohingya eçe aái no fari táai giyói de manúic asé, dec bidire táai giyói. Hé manúic cínore perecani gorér. Zin hono hoóti no, foóti no, loóti no. Nombor 1, foila cúrot zaga híyanor mazé Mog bagiye, kiyá, yar age Bormis midiyattú hoil de Mog bagi zaga híyanor mazé ekkana ekkana dahá zar en hoil, riportor zoriya, kintu Murung ókkole, Samma ókkole, dase RFA mazé riport dil de, telefonor hóde eçe Mog bagiyó dahá zar. Tin party gurer eçe en hoór. Tin party gurer en hoór dóile uggúa Rohingya thaimot dahá zar, uggúa Rakhine thaimot e hoódde híba dahá zar, ar uggúa dase osinno party dahá zar en hoór ítara. Yar age riportor mazé dase tara hoil. Hoóbbar ebbar duibar no, no? Tóile Rakhine thaimot e hoódde híbaye automatically Mog paiyare Mog goi, mone hoile ze óbok goi, military ók goi, sorkari alo musong ókkol, sorkari wenteng ókkol lob faile mottor, hítara dóri loi zagói de yián, gura decóitta thiyaiye zane. Ene, toi gura decóitta hoóde Bormar asura wenteng ókkol zedún asé, hóbor battara loi sole de zedún, bekkúne zane. Ítara dóri dóri fulic, fiyada, military óite cúru goríyore paiyare mudda dóri niyói. Uggúa foicá ala táile ítarar udda dóri nizagói Mog bagi ókkole híni hoi fare. Abbar eriyó di fele sóda goríyore. Hé? Tóile zaga yiánor mazé party tinnúa sairgúa dahá zar en hoór. Toi yiánottú kessú hásel goró. Toi manúic cín dóri niyói goi buli hoiyóre aziya kumir háli, balu háli, theng háli, cil háli, auzubillahi minash shaitanir rajim, theng háli hoir. De boinna, sammo haça, tumburu, e ata hañsor ziín hoduna manúic asé, manúic cínore beci perecan gorér. Lekin tara dunizonore dóijje de, Sambala hoóde ekkán zaga asé, Sambala, héçe uggúa óite fare gura mikká gáñthi yó asé, ar héçe hodún Murung táke de, Musolman de no táke, hom táke. Toi hoggór Murung táke, Samma Murung héçe, ítarar sita mita asé. E Sambala hoódde yiánor mazé, yiánottú hijack gorí, dahati gorí loi giyói manúic dunizonore. Toi fore sorkare aiyóre, military ókkol, fulic ókkol aiyóre zongolor mazé abu zabu guli maijje. Toi eçe ítarar bonduk giya asé, scooter báñga ókkol faiyé. tarár de asé kissú nicán wagaira ókkol faiyé, manúic ín dóri félai diyé, yián hoór. Óite fare militariye nize baze gaib goríyore, ami inor ke politics mani óilde sorasor misá hotá, beimani. Ziyán Kuranot nái. No? Hé yíanoré hoóde. Beimani mani politician hoóde. Dim hoi nodon, goijjum hoi nogoron, fúinnom hoi nofúnon, iín iriya. Tóile militariye hín cis ín failo keéngorí? Buzá foredde, cis ín faiyé, ítara hoódde ki añára bura guli solaiyé, guli solanor mazé da gunda ókkol dai ói, tarár kissú nicán ókkol faiyé, hoós for faiyé, scooter gán faiyé, héen teen nicán ókkol faiyé, en hoitó sar, yá uggúa hotá. Tóile dusra de ki, lana khai appoe ziba asé, hítara ana manúic loi zagói. Ehón Rohingya thaimot ARSA ye logiyé buli hoiyóre, tara ARSA ye logiyé buli hoiyóre de asé, Rohingyar atta hañsé manúic asé de hínoré, Rohingya asé de hínoré duk dódde, manúic ókkoloré perecani goródde, yián óilde Borma sorkare sorasor de asé yián nuksan goródde abbaró. Ó Rohingya báiyain ókkol, tuáñrattú buzibálla buli hoiyóre ekkán cis. Zará koumor ham buli hoiyóre ham udda no buli tháaror. Koumor ham buli hoi ham de yián no buzor. Zimmadari no uthor, faille aró nuksan goror, de asé balair uzu honó fot no dor, nizeo no goror, ar zonoré goittó no dor, endilla hudum manúic asé de tarálla buli hoiyóre. Aijja kuñir háli falana de asé na asé de, inoré beggúnoré perecan gorédde kiyólla Mog mastor duizon, aijja gorí felaiyé, ya mari felaiyé, dóri felaiyé, zeén loibo goi logiyó en hoór. Cis ín loi zagói de, Bormar decóitta etiya aiyé hoi fare de ki, Rakháin thaimot e hoódde íbaye. Rohingya thaimot ye aij foijjonto na uggúa manúic dóri loi giyé de rekod asé. Rohingya lana khai appoe ziba asé, íbaye na uggúa manúic dóri loi giyé, na sóda gorí óre abbar eri diyé. Endilla honó rekod nái Bormar itihasor mazé. Bormaye yián hoi no faribó. Toi no faronor baade yó bazar hare Rohingya thaimot ore bazar de hétalla. Yar baade de asé, óite fare military ye gorí óre fasad tulibálla buli óre yián bazar. Ziyán Bangladecor kemor mazé, refugee kemot. Tóile hítara zibá uggúa niki fasador modiye, eçé girós aró uggúa asé. Zaga híyanot mazé uggúa de asé Rohingyar part aró uggúa táke. Zibá Nobi Soneng hoóra. Kiyá? Bangalottú ó de asé íbar uore 600 kuthi, 700 kuthi tiyar saman, de asé ki nica zati oriya, ais, borok zati, nica zati, de asé cis, 600, 700 kuthi tiyar, de asé dóra foijje, bosór 2021 or mazé. Óite fare 2022ot. Tóile 600, 700 kuthi tiyar Nobi Sonor saman dóra foijje de, nica zati cis, aró de asé chemical zati cis, en hoór. Toi ítara loi in saman loi félai baade guli zala zalir mazé manúic ó moijje, baade te de asé dai ói, dai óre Bormare kúle farai ói, en hoór. Banglar hóborottu hoódde. Tóile tutar diya, lal diya hoódde, tutar diya, zoilar diya hoódde, híte e kule oddo kule táke, Nobi Son hoódde Bangladecor bordaror, Bangladecor news or torfot zoriya zana giyé. Toi Bangladecor sorkare íbar fíçe uore enamor raikké, tóile íba e kule no óiye, íba hále nále test gorer. Hálor mazé zai maitto gile manúic uggúatti, Nobi Son hoódde híba, hálor mazé zai maitto gile manúic uggúatti dóro na, 500 tiya diyóre tukin luwa fore. Íbattú tukin loile híbaye zai maitto de, mas saitto de, warna sai no fare. Héndilla téndilla hodún maincór zoriya hóbor aiyér. Mogor éinlar mazé bout manúic tukin loi baade udda tiya 20,000 angói, 50,000 angói en hoiyóre híbaye aguwa gorí félaiye de héndilla asé. Mogor híba e kulor manúic loi gom táki hísafe hé kulor fulic fiyada, naseka maseka military indo nai ere, híin loiyóre gom táki hísafe híba e kule tái fare. E kule de híbar matár uore enam diye, 20 lak tiya, 50 lak tiya enam diye híba dóri féille. To okule de hono enam nai, híbaye feraiye zole tole yung bandi tiyung bandi héinla gorí tái zagói. Toi hintu híbaye nica zati cis e kule fargara Bangalor e kule eçe bese. Ítara añçoinna hodún asé. Ar híbar moloi sáf udda sira. Iín agor, yar age zeéñtte híbar, ar de asé, nicá zati cis 600 kuthi thiañ, 700 kuthi thiañ dóra foijje, tóile hé sular mazé riport iínor zoriya, iín riport hé sular lota asé. Toi híba dase íbar imam síra. Imam, íbar gua híbaye imamoti goríyore nuwas. Íbaye manúic uggúa ek cúkkurbaré nuwas foraibó de 5000 thiañ beton. Cúkkurbaré bana juma gán foraibó de íbare. Óite fare íbar fúañti aró duizon asé, 5000 thiañ. Kemottú zaiyóre foraibó goi. Héndilla yó manúic íbaye raikké de héndilla manúic ó asé. Tóile híba táke hon kule, híba ó kule cáñgoríyore hé kule táke. Bormar kule. Kuansi Bong, Deboinna, Raimmankhali, wagaira wagaira zaga inor mazé eriya, Sammahara. Tóile iín Bangladecor zoriya, Bangladecor telibicónor zoriya, fura Rohingya koumor riportor zoriya sobut yián. Toi híbaye híyot mazé táke de hétalla, Deboinna, Raimmankhali, dase Sammahara, e Ata Haser, Kuansi Bong zaga hínor mazé híbar ókcóre báin, kiyá íbaye hále nale test tuli farer eçe. Híbar elaka de hétalla óite fare, híba yúgguá eçe asé hísafe, híbaye logiye. Héndilla yokkán bafe. Héndilla yokkán ki tuli ane, hotá hoinna ókkole tuli ane. Mogor híyan híbaye loizai loizai gunári loiye de asé de, Musolmanottí, Mogottú no, Bormattú no. Kiyólla híbattú e kule táa foille híbaye e kulor maincór loiyóre gorí no, uin no goré. Gótte sur no goré, hotá ariya. Hé kulor maincór loi uin no goré. Tóile hé hísafe yián ki híbaye goijjé né no goré, híyanor yó honó dolil nái. Mog bagiye goijjé né no goré, yó honó dolil nái. Rohingya thaimot ARSA hoódde híine te ham noiyó goré. E ham ín híine noiyó goré kiyá? Aijja 9 October 2016 lóti honókkan rekod nái de. Sóda goijjé de Bormar sorkar loi héndilla honó rekod nái. Manúic uggúa dóri loizon. Tuáñra añárar uggúa eri dile, añára tuáñrar uggúa eri diyum, en hoóde híin ítarattú nái. No goré aijjó Bormar sorkar loi eri. Kiyá? Híin goríte hudum bútotti tabbe wagaira wagaira bout dilla lagoba. Toi ehón manúic híin haré hone logiyó de yián ciz buzá za. En hoilé Bormar dase Sutiyar 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor ziín asé, iínor zoriya militari sorkare hóbor faiyé, yián óile no fa, yián óile adoti gorér, óite fare tará ducmoni gorí ere de, ducmon te Musolman. Toi Rohingya thaimot ore baza, e hotá ta hañsá asé de manúic hínore nuksan gorér. Bola zori gul tuillé. Kiyá Bormar militari hoódde thaimor uore, militari zibá asé, thaimor uore bout boucók ókkol, boumo ókkolore peli no uore fúçai felaiyé de bicí asé. Eligatta oddo fúçai felai, eligatta yián loi hamodi beçai, zetozon gul sodor bodor asé, hetozon beggúnore zagai eligatta yiánot tuli di, Aikka faiyé, Miribung aiyé, Sanda aiyé, Roikka aiyé, Keceng Azar, Keceng Azar, einle zaiba cót buçor gori kuare guñça fúçai fele de. Bormaiye eligatta beci fúça. Ítara eligattat beci more. Kiyá? Bara sole de inore eligattat tuli di fúçai fele de eri. Allah mamma de hono ziyata huni giya aine bare eligattattu. Sóhi salamot ene fal maile uddá moi zaibi. Ere fúça furibo ne. Toi en hoilé óite fare, manúic hé duní zonore Bormaiye goijjé. Beci issá, Bormaiye de Rakhain thaiddo e hoódde íbaye. Haijak goijjé de. Ehón bazar de Musolmanore bazaiyore koumore zalar ata hañsá asé de inore. Yiánotte tuáñra sebok hásel goró na. Aij foijjonto ken tuáñra honókkan dase báfiyore alok ói no faror. Nizor zitor uore, nize zitibálla kucíc goror. Añára dase nize zitor de yián, ar zone hoçer de eri, yián tuáñr gunári oddo de. Tuáñr bái, tuáñr farailla, tuáñr decót aite zi hoçer de, tuáñr gunári oddo de. Tuñí hodin háiba? 10 din, 20 din, 30 din, 50 din, ek mac, goru uggúare háñdai bola, ala atta mari, sói baade, akérottú ibare ki gore, ebbe nuáñre ban laile, ibare kurban gorí fele, noóile fatiya mazorai gusso barak gorí fele. Tuáñre loiyóre, tuáñr koumoré agagura dórai, marai, lorai, gunári lowa bái, hoddin tuáñre anatún goríbo, bou muzoira motor dóil, baade akérotte tuáñtte ziyólor mazé mora foribó. Tuáñr hósor aibó de híinoré dofon goráibolla de no táibo, tuáñr moraré, tuáñr hósororé de 75 bosór mariyóre gíra diyé dibo. Mane, hé hálot. Toi étolla basibolla kucíc goró. Bormaye plan keéngorí gorér, banar keéngorí, iín sóucot anó. Iín sóucot anó. Ar híanoré azad goríbolla kucíc goró, sobse betar. Koumoré zodi ador goró dóile, azadi diyóre ador goró. Yiáne muhábbot de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.